Assalamu alaikum, onora keén asó? Alhamdulillah, añíyo bála así, onorar dua borhote. Iranor hálot loiyóre yián buzá zadde, US adde Iranor dhil zodi noó de óile hámaha larái óibo de yián. Zeén niki Raciyattú, Cainattú, oinno oinno decóttu Irane noóile hátiyar nokinto. Tóile kinedde kiyólla, dhil ibá zodi kamiyabi noó de óile, tóile bodda uggúa larái óibo de yián dahá zar. Aziya 17 Februari 2026, din óilde Mongolbar. Aziyar riport motafek yián zana zadde, Irane Amerikare 500 biliyon US dholalor bisnes goríbar ofar goijjé. Ossó zodi dhil ibá noóile US adde Iranor mazé bodda uggúa larái óibo de éilla cañs dekér en hoór espart ókkole. Kiyá? Noóile Irane Raciya, Caina iínottú hátiyar nokinto. Bólke Irane 500 biliyon thiañr cócodóri goríbolla bóliyoré Amerikare mocuwara foijjonto diyé. Yáni Irane hoitó sádde ki, añára dhil ibá zodi bála ódde óile Amerikar loiyóre 500 biliyon US dholalor cócodóri goríyum. But ze sular mazé aññí risarc goijjí, sular mazé ekkán jiníc faiyí de ki, 500 biliyon dóijja nái, Irane cócodóri goríbo de Amerikar loiyóre. Toi ar edde hottú yiáno dahá zadde, Irane Cainattú, Raciyattú becá-becí hátiyar ókkol, wepen ókkol kiner. Kiyá añára te yián hoói fari de, Iranor mazé becbák hátiyar asé de mizail adde oinno cóñço cóñço. Bodda hátiyaror bútore Iranor mazé mizail asé de. Étolla bóliyoré Iranor mazé boóut dhoilla hátiyar. Ossó zodi larái ódde óile, étolla bóliyoré Raciya adde Cainattú Irane becá-becí hátiyar ókkol kiner en hoór. Irane Cainattú, Raciyattú zeggúa hátiyar kiner, ibár informecon kintu bodda bodda midiya ókkolor mazé nuaiyér. Ibá konfidenciyali óit fare, yátoba espart ókkole antas gorédde éilla óit fare. But yián keliyar de, Irane Amerikar loiyóre cócodóri goríbolla saádde yián oficiyali kintu bodda bodda midiya ókkolor mazé aiccé. Espart ókkole yián antas gorédde ossé US adde Iranor zeggúa ehón dhil soler, íba zodi dhil nobonedde óile bodda uggúa laráir kintu hái cañs asé. Étolla bóliyoré Irane Raciyattú, Cainattú, iben Amerikattú foijjonto hátiyar kiníbolla kucíc gorér en hoitó sádde. Ére zeggúa Irane cócodóri goríbo hoiyí, ére tel, LPG, ges, hátiyar, oinno oinno só samana cócodóri goríyoré Amerikattú Iranor mazé gólaibólla bóliyoré saádde yá. Tóile saái akír mamala yián hoddúror mazé zaiyóre tíya de yián. Aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.